Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangsakan nagu mga pagariakan sekanusa na mga bubayakan sa iku agama Islam. Yang kaya video tanu amababa na ipagsirakan narkanu kaantan waya kapwa isa malaaguna. Yang kaya penutul na kan narkanu na gia isu asinda asi imatatagu si iku surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Na ukabaya tanu mabaloy tanu apa di si iku mga tao giyang kutua kapakauman yan sa surga na imbagayrun wallahu subhanahu wa ta'ala giyang kutua asinda niyan. Si isa dunia na isad na mapi at tamu kagiyang kutua tao na upama ko ad na asinda niyan agiyang kutua asinda niyan na matatago na giyang kutua miyak kada mga pamumulaan agiyang kutua mga pamumulaan na napapakabagay sa miya makapiapia o nga na ipapakapiaw to aginaw agiyang kutua tao na may tumanari apaman na mga tawa ad na asindiran sang kaya dunia ay dapati upama ko si itano mana benar sa giyang kaya asinda sa alungana mo. So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nayakat teruyan. Lakitu Ibrahim laylata usriya bi. Minituna kana tigyan su Ibrahim alaihi salam si iku kagagawi amya ka pamisita ko si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Na ayapit ru'yan ya Muhammad aqri ummataka minni salam hayatigyan Muhammad nabati ang kasiik umat ka agyang kutuwa salama makapupunrakan Masya Allah. Hay mga umatu Muhammad, hay mga mu'min na so Nabiullah Ibrahim na ipapakawityarkan wagyang kutuwa salam yan na kalilintan. Wa akhbiruhum anna al-jannata tibatu turba azbatul ma wa annaha ki'ad. Nagupanutulang kakira na tigyan hay Muhammad si iku umat ka amataan agyang kutua surga na miyakapi-api agyang kutua lupaon. Nagugyang kutua igsi iku surga na tabang agu miyakamismis agyang kutu igsi iku surga nagyang kutua mga kalupaanon nakapantara na tigu Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Yang kana nakiya panutulong no Ibrahim si iku nabitan wa Muhammad na mga nanauan na miyakapi-api agyang kutua kasupadan giyang kutua kang gerdin nagugyang kutu kapagasinda sa alungan na mauri udina sa giyang kutua surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Na ayat tigo Ibrahim mi pemumulaan iranon aya ukit paman na kataguan siran udina maparulira nagyang kutua asinda sa surga naginan sudikat teru au tau sa giyang kutua subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sadin sa kadakal aditano sandika teru asangka iya dunia nagyuto dun mambu kala nagu kaulad naku kadakal pamumulaan na ketagu sa giyang kutua asinda giyang kutua tao sa giyang kutua masa akapakauman yan si iku surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga bangsami, mga pagariyami, mga bubayami na ubakan waki pamuka. Ubakanum derainon. Panabenarin niyo agyang kaya pamamagayan wallahu subhanahu wa ta'ala na mambagian tanu na gumapad tanu. Pangani ko si iku Allah. Apalayat tanu din makasulod si iku surga. Iyan, nagupalayat tanu din maparuli agyang kai asinda pamanian na penabenaran tanu nagupamakutan tanu sa giyang kaya dunia kesuy na kambu ayami pemulaw na giyang kutua tao nagyang kutua din yan di katerua si iko subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar miya kalabul-lebudan na ng mga bangsan miya kalabul-lebudan giyang kutua di tanurun di katerua na miya timurkano upama upakadakalaniyo nagupakalaw ladiniyo agyang kutua asinda niyo si iko surga wallahu subhanahu wa ta'ala.